Sizce Batman rolü hangisine daha çok yakışır? Tom Hardy mi? Ali Lişko'nun Babası mı? Sen benim kız kardeşime yavşamışsın. Evet. Sen kimin kız kardeşine yavşıyorsun? Senin. Hangi uygulamadan yapıyorsun aga bunu? Sporix kadro kur yaz. Sporix kadro kur. Bir şey olmuyor aga, beklemek mi lazım? Güneş kremi önersenize. Cilt tipin ne? Çirkin,